ingin rasanya kita menjadi dua orang asing kembali, berkenalan lagi, saling mencuri perhatian lagi, dan menjalin sebuah komitmen lagi. Ingin rasanya aku kembali ke masa itu, ke masa di mana aku dan kamu masih terlihat baik-baik saja, sampai belum ada dia yang membuatmu berpikir untuk meninggalkanku. Jika Tuhan memberiku kesempatan untuk mengulang waktu, pasti akan kuputar waktu agar bisa kembali ke masa-masa itu. Kita sudah menjadi dua orang asing kembali, tapi bukan dua orang asing yang aku inginkan. Kita telah menjadi dua orang asing yang hanya sebatas pernah. Cintamu untukku telah selesai, tetapi cintaku padamu tak kunjung usai. Kita menjadi dua orang asing yang tidak mungkin harus berkenalan kembali. Kita sudah saling kenal, dan mungkin juga harus saling melupakan. Tak ada lagi komitmen di antara kita. Jalan kita sudah tidak lagi searah. Meski harus menahan rasa sakit yang begitu ranum untuk aku mengakui ini, tetapi harus tetap aku sampaikan padamu bahwa mencintaimu bukanlah sebuah kesalahan. Aku harus merelakanmu, karena itu adalah sebuah keharusan demi menyelamatkanmu dari patah hati yang berkepanjangan. Walau begitu, aku ingin mengucapkan terima kasih padamu. Paling tidak, aku mengetahui rasanya menjadi seseorang yang sudah berjuang, meski lalu dibuang. Doaku masih sama seperti dulu. Semoga kamu selalu bahagia, tidak peduli dengan siapa dan di mana. Kamu harus selalu bahagia. Jangan pedulikan apakah aku bahagia atau tidak, karena tanpa aku katakan, aku yakin kamu sudah mengetahui bahwa seseorang yang paling mencintaimu ini sedang terluka dengan level yang paling tinggi. Satu yang harus kamu pedulikan adalah bagaimana caramu agar selalu bahagia. Dengan kamu bahagia, paling tidak rasa sedihku berkurang, walau hanya sedikit. Sebab darimu aku belajar banyak hal, mulai dari rasanya mencintai hingga memperjuangkan seseorang. Lalu cukup menjadikan diriku sebagai kenangan saja. Terima kasih untukmu.